no sé si me vieron hacer este slime, pero hoy vamos a hacer otro. Que hoy justamente recién, hace como un minuto, recién acabo de subir el otro. Y ahora vamos a hacer otro slime que te sale fantástico. Mira, yo tengo todos los materiales y no los voy a decir porque si no se me acaba el tiempo y lo hago muy largo y ya voy por 29. Me voy a echar la plata. ¿Esta bolsita que tenés? Esta bolsita. Ah, cosas mías. Que no, nada en realidad. No tengo nada vacío. He hecho la plasticola toda. Y no sé si va a ser el día correcto para mezclarlos. Capaz que hago hoy mismo otro video mezclándolos. Bueno, ¿sabes lo que voy a hacer? Ya le puse la plasticola. Espérenme. No hay cantidades exactas para nada. Echamos el detergente líquido, que es muy poco, pocas veces. Así me queda verde como el otro. Bueno, no lo voy a dejar así. Queda lindo. Al principio pensás que, bueno, vamos. No es Fluffy Slime, pero es slime. Ahora le vamos a echar el agua con borax. Poco a poco vamos a ir metiendo el borax y ya va quedando la consistencia del slime. Blanco, porque hicimos uno, verde por el detergente, porque igual el detergente este no hace nada, absolutamente nada. Va, para mí sí, en realidad sí hace algo, porque ya hice otro slime, pero lo quiero dejar congelar mucho tiempo y para que se pegue todo, vamos a ponerle un poquito de borax. No quiero que sea algo aguado, pero bueno. Quería que se pegue todo, así que vamos a agarrarlo para no arruinarlo. Lo arruinamos. No queda otra de agarrarlo, porque se va a arruinar. Nuestro slime se va a arruinar si lo metemos más agua con borax. Se va a arruinar si le metemos más agua con borax. Y bueno, este es el resultado de nuestro slime. Espero que les haya gustado este slime. Bueno, tenemos más pedacitos acá, pero bueno, estos son los resultados que queda siempre de los slime y queda fabuloso. Para las dudas, si quieren fijarse qué es lo que lleva el slime, lo que te voy a decir es que te fijes en el otro video que yo hice slime, pero ves que este es verde y este es blanco. Es por el detergente. Si vos querés que se te salga verde este slime, utiliza detergente. Si no es que tenés colorante. Yo usé eso y me salió eso. Ay, hay una araña. Pero voy a cortar el video y la voy a matar. Chao. Suscríbete. Y deja tus comentarios acá abajo.